Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Dîn îman û xalîman her niştiman Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Gelî temaşevanê hêja êvara we bi xêr be, hûn giş bi xêr û xweşî bin, em ê hêvîdar in hûn giş bi sihet bin û bi xêr bin xweşî bin belkî înşallah me bîsk baran jî li mentiqa me tê li Rojava û Qamişlo û Hesîça. Em gelkî hêvîdar in ku hûn giş bi xêr û xweşî bin. Em xêrhatinê bo didin û em bi navê Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî silav û germ ji we dişînin û bi navê xwe jî û navê hevalê min mamoste Abdulbaqî ew jî bi min re yê di kontrolê de alîkariyê bi min re dike bi rastî ez gelek silavên germ jê re dişînim û gelkî jî mate teabê gelek silav û rêz jê re û ez silav û rêz ji hemû temaşevana û yê givayê silava jî dişînim ez gelkî spasiya xwe dikim. Ji xwe min dixwest îro îro bi yanî mewdûa me belkî piçikî mewdûeke nuh be. Ne gelkî nuh e bes yanî cara pêşî em em qala tiştê wilo dikin. Û em dê belkî em dê belkî muhim yanî ji ji xelkê giş dikare yanî ew meseleyê teknolojî neh çêbûn ê ê bê û şirê û shopping online shopping û ev tiştê wilo. Rastî ev ev çiroka han dû dirêjî hevdûyî gelekî û belkî gelek xelek ji yer lazim in ku xweşik wilo di awdora wê bigerin. Bes em ê îro qala yanî kirîn û firotinê a ser Facebookê bikin. Yanî ez dê qey Facebook di destê xelkê hema de ye ser mobaylê wan a xelk gelek wext ser Facebook derbas dikin. Yanî sikanê erdê dor heft milyara neqeba heft heşt milyara de ye. Nîvê wan a li ser Facebookê û gelek ji wan a yanî wek bi average mutewesitêk li ser Facebookê diqedînin rojê sê çar saet. Fa yanî avaya tişkî gelkî powerful power em yanî jê powerful yanî gelkî xurt e hêz Ticariyan gelkî xurt e û telîmiyan û tedî îctimaîyan û dewra Facebook ez wê belkî marûf e ji xelkê pişt dikim. Ev xwe yanî websaytê ki wextê ki teknolojiya çê derket û înternêt derket gelek websayt hebûn ê ki bê eşirê înternêtê di riya înternêtê de online çêdibûn dikirin. Gelek hebûn. Xwedî tê bîra min min li Qamişlê jî yek çêkiribû berî 20 salan. Yanî berî Facebook. Me mewqeek çêkiribû ji bo ku xelk wextê xanî me xaniya difirotin ya ku trembêl difirotin. Hevdu didîtin û me û hinek me diayet jî dixwînî. Me tecrîbak çêkir di sala ma û dora ez neqilî wezaretê û çi û yanî zirûfin çêbûn. Min dî ca gelek yanî xelk gelek ketinê tê û eBay wî dûr derket û eBay wa dû çay derket û Amazon taban dûra derket û dûra ca mewqeyan jî derket. Ez ê ana qala kişa ji we bikim hingî. Lê ez ê herim dûra li ser Facebook û ji wer yanî nas bikim bê çilo mero tiştekî mero hebe mero bifiroşe yanî û ez ê qal bikim bê çi ferq neqebayna û Amazon de heye çi ferq neqebayna û meyza gelekî gelekî hêja û muhim û sehil û hesanî heye di Facebookê de ji xwe. Ino ne lazim e ku tu tacir bi, ne lazim e ku tu însankî adî yanî û ne lazim e ku banker banka te hebe û hesabatê te hebe çikê te hebe. Lê no mesailê têkilî çêdibin yanî ew bazara ku çêdibe di neqeba yanî bazirgan û kirîvan de ewana bazarek mubaşer çêdibe hevdû bibînin lê no hevdû tiştaran de va ev tişt li cem heye ez ê pêş wekim û gelekî hesanî yanî şolê belkî 5 deqa jêr lazim tê çilo telefon kê xwe bifiroşe ya Trimbêla xwe bifiroşe ya yanî hinek hene tiştê fik neşe ev tebî esas kursiyek be, kitêb bin, çek bin, televîzyonek be, radak be çi be dikare kir ew dikare bifiroşe. Ez ê qala kirînê û firotinê her wiha bikim ez ê zêde bêtir birekizîm ser mesela firotinê lê min ew jî hesabatin hene carkê wextê min Kolejkê dersê îqtîsad didan. Hesabatin hene li her malê li her malê yanî teqrîba 20 bilmiyê ji daeta ku li mala wan a ji wan a nelezim. Karin bifiroşin. Kî ji me kî ji me li malê me belkî bi hezarê dolara û wereqa firax henin belkî ev 10 sal me destê xwe nedaye wan. Em mirov wana piştika karê têxe Facebookê de û bifiroşe. Taban ez ji wer bêjim bê çilo wextê tu difiroşî ka hevalê te jî karin nebînin yanî. Yanî li nav tişkî hesas e lê no Facebook ana meselen her yek ji me hevalên me yanî li dinyê hemî henin hevalên me. Yanî fe wextê ez bêm mobaylkê bifiroşim ma hevalê min ê li Yaban ya êk li Sûrî ya êk li welatin de naxwazim dostkî min hebe mamoste be ya profesor be ya nas bike yanî ew jêr her. Te ev jî ana jê ji wer bêjim bimîne şilo hel bike wextê tu tişkî bixwaz bifiroşe dikare bihêle hevalê te nebîne. Yanî dikare bi hedidîne bê ê bibîne û nebîne û dikare bihêle giş nebîne jî. Û ew jî bes xeyareke Facebook vê tangê nêzîkî yanî daxistî. Ez ê wê naşî ji wer qalay nabikim. Gelek silav tên ez ê gelî dost û hevala ê li ser Facebooka min bin ya li ser qenata min bin ew tişkî binivîsîn lê neyê ez nikarim ana li telefонê binarim bi rastî. Bes ez êk dibînim êk ji vir dişînim li ser yanî rûpela nivîskara û dema vana û ê peyv TV ez wana dibînim. Vayê meselen İbrahimê Ferhad Derî dibê kulli şi bi xirabanî ma qedim malumat mehtac kirin hezmendoniyê şekil mesul tehiya ser çavê min. Ez gelkî spasiya te jî dikim û awa giştika. Fe ez ê ji wer gelî hevala ez ê ji wer mesela yanî bê û şirê طبعا mesela gelkî kevn e yani ضارب في تاريخ yani hezarê sala xelk bê û şirê dikirin û berê bê û şirê dikirin carê yani ma bê pere yani pere jî berê tinebûn xwê meselen dikirin. Ma dak hebû bû meyarê yani tiştek bê meyarê ya zêr be ya xwê be ya zîv be ya بال يعني بالنظام والله ناوي انا ما تبي بس او بالتقاضي يعني انه مثلا از هريه بدم تجنن بدم يعني يا از مثلا خرما بدم برنجي بدم بالشكل يعني تشتك بدل تشكي يعني تشتي وانا طبعا جا برادر كاتن 4000 سال برجي يعني وشكل براجعي وانا جابوني كرت بوني الكترو يعني تشتي الكترون كاتن حتى انا فترة هذيك شخو بيت كون ولا دركتن بري شكيش يعني. وەک من got berî yani وقتی internet derket hema pêr pêrê. Mesela îlanat ê bê û derketin ser mewqeyê Facebook, ser mewqeyê computer, mewqeyê internet yanî. Û piştî wêna mewqeyê ê eşher ê alemî ê şehîrî yani berî teqrîben 15 salî jêr bû eBay. eBay ew ez karim ku rapêş wekim marûf e eBay. eBay mewqeyekî bû mutexessis ji bo bidaata bifiroşî yani. Û bikire. Û ala kul hal kî ji me û kî ji we kare bibe metcerkî dikan. Yani eBay dikanek mezin e û Amazon jî mezin e. Huge belkî mezin e. Wek sûkê ne dikanek ew bixwe, sûkek e. Her kes kare ji xwe dikankê û bestakê tê veke û bidaatê xwe bifiroşe. Her kes. Û hinek henên ji xwe bi dû wana de bûnin milyarder yani. Mesela anak ez bixwazim kompûtera bikirim, bifiroşim, cikî erzan bînim, ez kemiyakê bikirim Sînê yan cikî bînim û bifiroşim ser. Ez karim metcerkê ji xwe bikim li ser Amazon û ez bifiroşim yan li ser eBay. Û ji xwe yani taban piştî eBay dûra ca Amazon derket. Û ana xwe diyê na yani ana recul fil alem xwastan piştî yani korona û pandemîk çêbû xelk gelek kar dikirin online yani gelekî karê wana xurt bû li Ewropa û gelek welata dijî dora dinê. Amazon gelekî xurt bû yani zora eBay bir û xurt bû gelekî. Lakin Amazon pêşayê na ji xwe a kitêba bû yani. Ew carkê me qal kir ew Amazon ji xwe aslan yani dar neşira me tê heyî yani. Em amade ne ji kitêbê kê hebin ê elektronî em karin ji wan neşirîn belaş yani. Wek a ê gelek a me neşiran yani. Kêfa min jê tê. Fe ez tê dişewilim dar neşir çêkirî navêna Parrot ku dar el Bagbaxa neşir. Dên dê Amazon dê. Fe gelek kitêb tê neşiran. Yani ew min neşir bes dikare bifiroşî jî. Ême me ji bo neşir, ji bo tewthîqê bi heqîqa me çêkir, ne ji bo firotinê yani. Lakin mumkin firotin jî ew jî tê çêbib ne mişkilê yani. A kitêba. Taban piştî wê niha ca Amazon gelekî tewirî û ana Amazon hemî tiştî difiroşe. Hemî tiştî difiroşe. Yani ana layê me talibe li berekê nêzîkî London rojê min ku tulab tiştek avê li ser Amazon tî. Av. Etibar erzan. Yani şûşê avê ji xwe ser Amazon dikir. Heta ca seyara û xaniya û şixula şixul jî tedî yani business jî. Şixul bi mefhûmê inu ez şixulkî digerim yekê şixul jê re lazim e fez wehed we dibînim hevdû û nisbak ji wê ev eqda han berdewam kir tê. Tam piştî wê nama weqan jî derketin yek heyî gelekî meşhûr li Sînî ye navê na Wish, Wish, Wish wek I wish I WISH. Ew mewqehan gelekî meşhûr e Sînî ye. Lakin nû mirov çikî vê hezir bixte mirov jê bikire vê mirov kertên xas bikire. Lakin dûr e heta ku tê tu tişkî bikire carê mouse ku de berî fitrakê mouse komputer bikirî yani bi pound kî dikire ji Sînê. Pound davê ser ji bo şehnê jî dibû 2 pound yani 2 dolar ew 2 euro okey. Bes piştî mehkê du meha dihat yani. Fe tiştê û çekê wa gelek tişt cemana. Hani wî ji xwe lê binarin. Û mewqeyek hindî jî heye jê Alibaba û jî gelekî meşhûr e. Û her wiha ê gelekî meşhûr ji xwe mewqeyê Amazon. Amazon êk hemî tiştî difiroşe yani ji derziya heta seyara heta xaniya heta yani petrolê heta hemî tiştî hemî çi tiştek tune di dinyayê de bala te dikare li ser Amazon bibînî. Ana Amazon û eBay wana wextê tu tişkî bikirre divê tu pera bide berî ji te re bişînî. Wextê tu pera bide mana xwe divê te hesabê xwe yê bengê hesabê te yê bengê divê. Yani divê tu pera jî online ji we bişînî. Hesabê bengê te dî welat nahinin welat Ewropa gişê heye û welatê muteqedim heye bes mesela ana Sûrî hesaba te bengê ne gelekî mu'temedin û kertê bengê ev krediyet wana û dîbêt û krediyet ew û kertê û vîza wana tune ne. Fe wî çaxî dibe mişkiletê çilo bidatê bikire û jî helêna hin ana yani kertin derketine wek evaluation û ana belkî dikarim pêş wekim sola pasiyên lê. Yani ew ji derketine dibe hela. Dûra baş e. Ez ê ez divê ez vêna ji we re bêjim we vana belkî piçikî baş bim hûn bijî yanî ji kerema we re. Ji bo eman yanî ji bo security ji bo çilo ez ê kerta xwe yê bengê bidim mewqeyê Sênî. Ba belkî perê min bidizin belkî yanî hackers hebe û têkevin hesabê min bengê de û hesabê min biherikîn ya yanî ev em jê re dibê hackers. Hackers yanî ev dizekê înternêt ew qarasê ne yanî. Ca Emrîkiya ji xwe ev jî yanî gelek şirkatê Emrîkî derketin dûra hela vêna jî dîtin. Yek ji wê yek ji wan şirketa jê re digot PayPal. PayPal ew jî PayPal bengeke online xaniyê wê tune yanî cihê wê na wilo fîzyayî ye tune. Giş online ye. Çima PayPal jî muhim e heta ana? Lêno wextê ez bixwazim ana ji xwe re meselen kompûterekî bikirim ji Amazon ez ê pera bidim û ji min re kompûter bişînim. Dûra ez ê bixwazim ji xwe re çakêtekî bikirim ji Sînê divê ez pera divê ez hesabê xwe yê bengê bidim ê Sînê bişînim. Dûra ez divê ez tişkî bikirim meselen ji Jones Lewis ya ji Tesco ya ji yanî ji van metacirê yê ededê wan la nihayînin yanî. Ev dikanêk mewcûd in, ev supermarketêk mewcûd in. Mane ji kiştika me re kar bikir û ana teban xudra xelk, xudra xwe jî a malê kiştînin bi şikil. Ve di vê karên tune ez hema hesabê xwe yê bengê bidim xelkê yani. Û ev xidûretkê dişekilî ye. Ino tiştek security de çê nabe yekî. Sewt mû wadih? Evaya yanî ev ewel car ez dibihîzim. Xwezî birayê Abdulbaqî nizam ez dengê xwe hildim meselen wê çêtir bibe. Ez hildim wê çêtir bibe meselen. Wa Cîhad jî İbrahim Cîhad ew jî dibê sewt muwadih. Walla ez karim telefona xwe daxilê açikê jî kazê wilo jî biceribînim. Eceb wilo çilo yê gelî dost û hevala. Birayê Cîhad Hemed Remo wilo çilo yê wilo çêtir e. Xwezî hûn ji min deynên bê wilo çêtir e. Ana wilo vay vî şiklî bêjim. Wilo baştir e, wilo çêtir e. Okey wa yani baqê ji min çêtir saeta we xweş. Baş ez ê wilo bînim ti mişkile tune. Min got em giyabûn mesela ji wer bê yanî divê ca ez hesabê xwe yê bengê hema bidim xelkê hema. Û waya ca yanî mişkilak îdafî çekirî. Aha. Di vir de PayPal hat ke bengek elektronî û alemî û amine bi dereca fi'len gelkî baş yanî û îştiraka tê di mecanî ew jî wek Google tê ji xwe re hesab kê tê diçêkê navê na jî PayPal e. Rabû PayPal ji xelkê got gelî camêra ya cema'a ya ehl el ard sikkan xeyo bes hesabê xwe bidin kesî. Reqama hesabê xwe yê bengî. Ebeden. Hesabê xwe bidin min tenê. Û dûra ku tu çi bixwazi bikirî ji Amazon ya ji eBay ya ji Wish ya ji Alibaba ya ji kê tu bixwazi bikirî. Ez ê pera ji hesabê te derxim û ez ê çem xwe bidim wan. Di vê emeliya han dibî ku tu hesabê reqama hesabê xwe yê bengî didî cihak nisbiyen mu'temed yanî PayPal yanî ew tenê zane. Û bi talî emana te gelekî gelekî xurt dibe yanî. Û ey herekê di hesabê te diçê dibe PayPal rasen rîsalê ji te re ser mobayla te diçîne ji te dibe bay te 20 qurûşa tişt biçê bû deh te bi deh wereqa tişt kirî bi şiklê hanî. Ve PayPal ev mişkila han rastî nisbiyen baş nisbiyen dûra hel kir. Dûra ca mewqeyên ew Revolut wana gelekî di derketin. Êk lazim be bila ji min re ser xas be ji dê ji war efkar me dibêjim lê wext ez ê qî nakim giş hemiş tefsîl bikim. Lakin êk bixwaze êk ditirse ger hesabê xwe îstimal bike ji bo ku online bikire gelek helê wê nahinin ji bo emana xwe teqrîben bike kamil. Lê ino ew bengên derketine ew jê bi Revolut wana ew îcar dikare ji xwe re hesabkî di wana çêke bengê elektronî ne û hesabkî fir'î xisûsî ji bo bê û şirê tenê çêke û ew tenê zanin. Ve ew jî heleke belkî piçikî xurtayî got lakin ti mişkilê tune. Ve ew ev ew meselê hanê taban meyzatê meyzat gelek hene ê ticara yanî ê online yanî yanî online shopping em jê yanî bê û şirê ser online. Ên dikare vegerîne tê bîne bi data xwe te tişt dikirê tê bîne tê lê binare bayî munasib e ne munasib e çi dikare dûra vegerîne. Ana Amazon gelekî gelekî xurt bûye. Lê nû Amazon ew tên ji malê dibin jî a divegerîne. Yani. Tê ji wan re bêj tê ez dixwazim ev çi kan kêfa min jê re nehat. Wê bên rajînê wê bibin wê perê te bigirin. Û tebdîl heye û atl hebû piçik yanî ema zon dixwaze yanî bêtir li aliyê ji bona bisekine min ha li aliyê tacira yanî te dî ji bo şohreta xwe û ev jî salhê xelkê ye ev nuqta anî ser. Ev efkarê ana min wilo gotin rastî ji bo neqeba berî gistekim mewda. Ana berî 10-15 sala dûra yanî mewaqian derketin û ana ser Facebook pir in hemû welatan henin hemû bajaran henin bi hezaran yani. Wek bazara yani sûka pez Qamişlê ya sûka xudra ya sûka xelk dirin ji bo a genim ya sûka û ticara ya eswaqê wilo ser online jî derketin ji bo xelk tişta pêşhevdû kin bibînin yani. Gelek hene û li hemû bajaran hene, hemû teqrîben li hemû gundan hene û bi hezaran in yanî û bela kes nebê tune li Qamişlê bi hezaran hene. Li hemû bajara dora dinyê de hene yanî û gelek in jî yani. Êkê ma mesele çi ji bo yanî ez dixwazim bisikilêtekê bikirim. Ez dixwazim zanim bê çend heb hene û bisikilêta difiroşin ji bo ez biqarin bi dûr ji bo ez ixtiyar bikim a ji min re munasib û dûra ez ê herim cem wîna û ez wîna me yanî xelkê digîne hevdû ba ewşarî yanî digîne hevdû ev fikrayê na tiştekî ev ê yanî ew enwana wana yanî tedî Facebooka wana digîne hevdû û dûra ca ew li hevdû ca her ser gotine di fikrak ser sastan bes tu dûra karê yanî bazarê ji pêr bike ji bo tu kêmtir bike. Ez ana qala hîna ji bikim tefsîl. Ferabû ma weke hende derketin û yek ji a gelkî meşhûr bû navê na Gumtree, Gum GUMTREE. Yanî ew bi xwe tercemaya na bi îngilîzî dibê menîştê darê. Wilo darek kesk logayê na yanî Gumtree êk deynê ana ji xwe re sor meşhûr e yanî gelekî meşhûr e. Gumtree rabû Tiştek di cem te heye, komputerekî min î kevn heye ez dixwazim bifiroşim. Rimbêla xwe ez dixwazim bifiroşim. Mobayla xwe ez ji xwe re kêm hêv kirim ez dixwazim vê mobaylê bifiroşim. Fe ez ê bêm suretê êna bigirim ji hema aliya de û ez ê muwasefatê êna jî deynim û ez ê herim bikim trîzê vê xwe va ev qeata han cem heye. Û ez ê telefona xwe deynim û ez ê enwana xwe deynim û ez ê sera ez dixwazim deynim. Fî hal ki xelk bibîne wê ca ji te re bişîne wê bê ana bira hîn mitwefir e ya te firotî hîn cem tê yî ya na. Tu kengî vala ez bêm lê binerim. Fe wê bê li deriyê te xîne. Ew ê kêfa wê ji lê bi atê re hatî. Di wextê tu wîna de hûn pevdor tefiqîne. Û mumkin in bazarkê di bi te re bike. Lê binere mumkin kêfa wê jê re neyê. Ê wela xeyo min ne na wela evaya min ne evaya dixwest bi rastî. Ya te gotî baş e bes vayî vir xedişî ye ne xwe şextak lê ketî. Qe nekir ew mumkin e bikir ew mumkin e bazarkê bi te bike bê na te gotî bi 80 were kî na divê tê bi 60 bidî jê bikirin. Xelk giyan hevdû û bi talî bazarek neh çêbû na wan. Ev jî Gumtree gelkî gelkî meşhûr bû. Ev baya teqrîba 10 sala çêbû Gumtree û karkî gelkî baş kir û gelek mewqeyê dijî Facebook dijî ê wek Gumtree hene. Ne Gumtree tenê. Taban dûra Gumtree tewirî heta û heta ana gelkî kar dikir li Ewropa êg meselen ez dixwazim necarek ji min heddadek ji min ya hesenkarek ji min lazim ya meselen sebbak ji min êg bi henefiya çêdike ya êg dehanek ji min dehan ji min ya stazek ji min lazim stazê riyadiya ji min lazim ji zarokê min lazim. Xelkê rabû Gumtree kar anî bo vê meselê jî. Û her mentiqe bi mentiqê tu ana derbas bi Gumtree tu jê re bêjî bê wela kanî kî yanî hesinkarê kî henefiya çê dike jê bê plumber çi meselen tu bibînî enwan telefon wan tê tu ji xwe re kî tu wan bibînî bay hala te kî karê vê xizmeta han ji te re bike ya bi xesala te xera bibe tu karê wana re biştexilî bikûn tê dawa tê ji lê nûşter dibê tu li ku digere yanî ne hewcî meselen tu li London gişî digere. Ya te bajarê te bajarê xwe ya li tara xwe tenê bigere te bibînî bi kî vê yani vê xidmeta hanê kî vê xidmeta hanê dike li vê mintiqê ev karê hanê jî Gumtree dike û xurt e heta tê tê. Ya meselen kamyonek ji te lazim e tê mala xwe bineqilîne. Fetî bêj dibe ka kî dineqe ya hemal ji te re lazim e ya yanî çi sinaetek lazim be li malê li sinaetkarekî digere dikare di riya Gumtree re deyne wî sinaetê an û bi erebî û kurdî û bi îngilîzî û bi çi zimanê heyî bi elmanî. Deynê dikare bikî bikî wan. Taban ji eşkalê va tiştê hanê gelek derketin lê înca dora mewaqian derketin ev ê bla bla kar û ev ê seyara dirin cîkî xelkê bi xwe dibin ev jî meşhûr li Elmanya û gelek welatê din jî gelek tiştê de derketin. An berî sê sala êdî Facebook wek emlaq li îtisalat û medya fil alem yanî got xeyo bisekin em ê jî xwe berdin vê sûka hanê. Û rabû ev berî teqrîben sê salan tiştek çêkirin di hundirê Facebook de nizanim ew bala xwe daye dê ya na bes navê na Facebook Mark Marketplace Marketplace yanî tesewuq merkez el tesewuq fil Facebook. Ana ku hûn mobayla xwe binerin tiştek li binî danî binî de hevayê zêde belkî pêş wekin jî Hel binî de binî de avayê vê dekê yê ava hanê ava hanê ava wek reqema di dua li ser e ava han wek sindoqê yê wek sûkê yê wek sûkê yê wek sindoqê çîke wê ne ava hanê ava hanê merkez tesewuq û hûn bala xwe bidin wa dua ji mir şandî lê bi seraha berî sê çar roja keçika me yanî mobayl nêş xwe kirî rabû got baba mobayla min î berê belkî tu ji min bifiroşî. Min rabû xistê dê û ez ji xwe eslan wê ji wê dekê hat fikra ku ji îro heleqê çêkin ji bo vê meselan lê no rastî min ceribandî yanî. Û teban min nehişt kes ji hevalê min jî bibîne lê no yanî ne gelkî munasib e ku Doktor Ferzend ya Mamoste Îbrahîm Mahmûd ya bibînin ya wela baz mobayla ne wilo ye yanî lakin ne gelkî mişkile yanî. Û teban berî sê sala ji carkê min îstemal kir wextê neh derket min xwest ez biceribînim Trimpêlek min î kevn hebû. Trimpêla min î kevn wilo xera bûbû rabûm min firot. Yanî di riya Facebook re. Ew jî hîn tê de. Do hat bîra min xwe gim gim mobayla keçika xwe xistê dê rabû ji min got got min berî du sal berî sê sala heta wextê min Facebook çêkiribû mesela. Min dî va trimpêla xwe yê tê firot û zê pêş wekim. Te ewa han ji bo ku di tişta Heger hûn lê binerin hûn ê bibînin va gelek tişt henin nêzîkî te û difiroşin nêzîkî hektara te. Lê nu Facebook zekî ye zane wextê xelk derbas dibin yanî routerê wan ji ku derbas dibin. Em wê nazanin. Lîzelek êk wextê tu tişkî neşirî dikî ma ana ev mobayla ke çika me ekîd wê neyek ji sînê bikirî. Ve ê min yanî min wilo da wînan wilo negotî bes ew bi xwe xeyara iftiradî bi 50 kîlometra dûrî de. Ve 50 kîlometrî yanî mana xwe London û bajarê Dorayê ne. Ti mişkile tune. Yanî ew mesela 50 kîlometre mana xwe neqeba wek bê Qamişlê nake Hesekê ji Hesekê lê 80 kîlometre. Ve dora Qamişlê û gundê Dorayê ne. Qamişlê û Amûdê û Tirbispî. Yanî bi mana ku jekî lazim bi kare ji xwe seyarakê siwarê ya servîsê ya basê her bîne. Û dikare wê dayê dikare jêr bê dikare jêr bê xeyo ê min ez dixwazim mobayla xwe birojim êk dûrî min bi kîlometrekê tenê yanî ez meşê karim 5 deqa bimeşim. Tu wilo jî karim bikî. Ev mesela ku ana bêjim wek ez tim ji we dibêjim ser mobaylê we jî çêdibe û li ser kompûter jî çêdibe. Êm ez ê ana mişarekê bikim ser şaşê û ez ê pêş wekim bêtê çilo tişta bibînî ji bo bikiri û taban ez ê dûra pêş wekim ji bêtê çilo bifiroşe û ez ê pêş wekim bê bi debit min çi kir wextê ku min mobayla keçika xwe xist lê dê û vayê xuya du roj min hatine jî dibêjin dibê di dua di rîsala hatine hîn ez îro vala nebûm ez bixwînim ez ê wana ez ê vegerînim hinka gotibe belkî me lazim bê. Îzin Facebook tê bidaeta xwe tê xêdê tiştê tu dixwazî bifiroşî. Çi bi? Yanî lîskê zaroka difiroşin, kehreba difiroşin, çeka xelk difiroşin, kursiya difiroşin, keneba difiroşin, berada, xesala, televîzyona, kompûter. Çi bi? Yanî tiştê tê bîra te û ê nayê bîra te. Hinek nihin û hinek kevin tê deyne. Yanî ji te dibêje dibê nihê ya kevin û mefrû teb'an mero yanî heqîqeta wê nadeyîn bê lê ew ê han wê bê lê biner yanî û dûra yanî nexweşeke ke ne rast be yanî nakire yanî ya dûra wê dûra kare review kê ji te çêke ne baş wê yanî bêle xelk nema yanî ji te ew heta kare fi hal cheating hebe yanî derew di meseleyê de hebe ew yek heye fenal xelkê dike ke gelek teqrîr herin ji Facebook Facebook bîna biaqilîn û wina nema bêle bî karê dike. Ez ê herim şaşa xwe bişarikînim vê dekê û ez ê pêş wekim tiştan. Avayê. Ana ez bi gerek hûn şaşan bînî ji avaya Facebooka me yê şexsî jî bi rastî yanî bes tu mişkile tune. Miro tu dirivê Facebooka hanê hal vê dekê hal vê dekê ava hana yê min e ava yê marketplace marketplace ava. Tê here marketplace. Bi tu çû marketplace pêş te dike Teqrîben nema sefha te yê adî, sefha a marketplace a marketplace a mayê. Bes heta ve bilê no ême bi rastî wextê em dikevin di yanî stûdyo de de a kompîter belkî kêm dibe. Fe ez ê biştexelim heta ve bijî bo wext yanî. Fe vê dekê ana behsî ca heyî vê dekê tê deynê tê bê wela ez dixwazim ji xwe laptop kê bikirim. Ez dixwazim ji xwe re seyarakê bikirim. Wê derkeve hezarê seyara li nêzîkî me ê gidifiroşin yani. Adeten adeten taban Facebook yani adeten tiştê tiştê müstemel difiroşin yani. Xelk dixêne ji bo zû yani xelk çi bikin. Û lakin hinek hene ê nehêjî. Gelek xelkê gelê dost xwe Gelek xelkê ji xwe re kirî kar. Ji xwe re kirî kar û şuxul û bi rastî yanî terîqat nihê mihnak yanî. Mihnak mihney yanî û xelk karin pê bibin perelî û karin pê bibin milyonêr û gelek wilo bûnin. Yanî tê dûra ji xwe re nas bike, tê ji xwe re yanî bi daetkê nas bike. Yanî doskê min digot ez ê çeka çekê zaroka ez ê ji Tirkî bînim û ez ê li vê yekê li ser Facebook netîcerkê ji xwe re bikim û ez ê bifiroşim. Çekê zaroka sala ewil û sala duwa û sala siya û qiyasatê wan û hezar şiklê me. Yanî fikrat bi rastî ezîm e. Yekî digot na wela ez ê meselen ew tiştê yê dewî wek zîv û zêrê wana meselen ez ê bînim û ca yanî efkar efkar bi seraha unlimited la nîhaî ne. Ka ez ê carê vekim bê çima wilo. Baş e. Ev ana min ez marketplace re yani merkez tesewuq merkez tesewuq. Tedî yani ew navê mirov li vêkê heye û kê risale ji te şandin ya vir di vêkê heye û ev home heye û sefha te yê erd heye yani yani cîdarê te cîdar jêr em jêr dîwar dîwarê te û vê dekê ca tiştêk tiştêk xelkê şandinê kir. Min danî min wextê min ceriba min danî bisikilêt min danî gozê binerim bê bisikilêt wede wana çinên ca ji bo lo ji min derket axir car. Lê Facebook jî zekî ye hema tu tişkî carê heta tu di Google de tu tişkî bigere tu her Facebook xwe jî tu dibînî vayê yani ew prosedûratê wana û forma yani muadelatê wana riyadiyat hene êk nas dikin pê. Bê xelk li çi geriyan in yanî li çi nerîn in, îhtîmamatê wa çi ne wa wa elanata ji wan re dişînin. Û ev çîrokek dî yê gelkî xetîr ev jî yanî heta zan yanî bi mana axir ev şirkatê mezin Google û Facebook wana giyan merhelakê dibê yanî nas dikin bê xelk wê çi dûra bikirin. Berî tu bifikiri berî ez bifikirim ez bisikletekî bikirim. Bizanin ez ê Daro de ya bîstro de zê bisiklet. Êno bikun ez basê siwaratim û yaz meşiya min rokê yan za çilo bûyî ya yanî sîgna tiştik îşaretik heyî yanî fezanin ki meselen mana xwe ez mihtacî tişkî me. Zanin ki meselen înkema min ez mamoste min pereyê min gelek tune min feyzen ez ne seyaret kirim. Vî şeklî wê nas bikin bi terîqa û ma bî û ev însanî han huwe yanî zibûn muhtemel li hazî bidaa. وبالتالي اعلاناتê wê ne ji diçin. Tiştin gelkî bi rastî mutetewir derketine yanî Google wana pêk hatiye. Fe ev han merkez tê tê û tij taban ev mesela ana min ji we got belkî ser mobaylê jî heger ana hûn ne ser kompûtera kar dikin û ser mobayla xwe kar dikin fe merkez التسوق ev hanê ev hanê bazê lêxin. Fe lêx bine nefsa bisikletê gava din lê geriya derket. Ana ez ne bisikletê dixwazim. Ez ji we bêjim bes ne bisikletê dixwazim. Ez ji eva nepêşim ew merkez tê bes lê xîn tê gelkî bi daetê bîn û li jor ca heye wek kamîrê heye wek yanî magnifaya. Mukebîre yanî mukebîre tê de heye dûrbînê mukebîreyê li wir xî tê deynê tê bê wela ez na ez ne ez ne bisiklêta digerim ya exî ê min ez dixwazim avayî sêr ji min ava hanê ew bîn ava hanê yekê wek vêna hûn ser mobaylê xwe jî bîn vekî tilêxînê tê deynê xeyo li vê dekê tê bê xeyo ez ez dixwazim ez ez tişkî di digerim ez ne li vêna digerim yani em ê deynên avayî li vê dekê search li vir ava min e البحث في مركز التسوق فاذا لدينا مثلا car السيارات نفس بس دركت جمر افقا سيارة هاني واساري وانا جمر دانين ويا فان نيسان موديل اينا وتفاصيل انا دور ايش تدكي بحريك وهنك بارزان وهنك بهان هنك مثلا بشكل هان افقا سيارة افقش انا قالك نزيكي منين يعني. طبعا تكار دينه يعني تكار دينه مثلا تويوتا car يعني بحدد بالضبط بس تويوتا الكلام يعني فوش سيارة تويوتا ثانية خاص يعني, يعني تفصيل الفيك دينينج از خيو از الكمبيوتر كي جرم لابتوب از لابتوب كي جرم يعني افاي لابتوب استكارم انا اسقال دكن قالي جامعة بتشتيك تيشخور بكر ففاي بيش تتكت بفاي لابتوب هي من فاي اما لانه الفرقه ابها بشارتها هان باوند يعني اوجي نزيكي يورو يعني باوند يورو تشيكي يورو باوند يورو بهاتر بس وقت قال ونزيكي دولار يعني فقشتك يعني كام ويكن يعني مش وكدون تقريبا. فابي هان HP ابي هان فاي مثلا الريفل ابي هان فاي تشي ابي فينا قوتي او خجانا جتش هنا فينا قوتي free بلاش يعني في الكمبيوتر يعني. براستي جارنا ولو هنك هن يعني هنك هن ولو تشتن خصني دي بكي تخواز بي بلع بي ويبي تاريخ راجع ومشي يعني. يعني ناخوازن هي يعني تشتي free هن وهنك جانا درون يعني دايني free بو خلق ليه بنارن وبازار يبغى فانا تجي بيش تبي انا برا free وش تبي والله يعني حقي شحنيه بيكون ارزان على كل حال يعني. فاول هانجي فاي لابتوب و 4 جيجا بايت RAM جي وفاي 6 جيجا بايت hard جي يعني كمبيوتر كي باش بخدي وك خوياي يعني وكور مواصفات يعني. وفال في شكل هان مثلا اسكار كازي تشيد مثلا مدين تدي هو بسكليت جي مديد مثلا ما كمبيوتر جديد يعني. كامي دينين مثلا wash machine بعربي جديد طبعا شيء غسالات يبقى مثلا. مثلا انا افايا تخوازم غسالات يعني شفاكه يعني تشكي اللي بقرم بيكون افانه يعني عاده المستعمل ازي لكيج وأنا بنقرم جيش بو بتشكي تفصيل. بتشكي مواصفاتها البني ددنتا بالكوي وتشيكي. لنفترض خيو اني أنا مثلا كامي بيجن كيف أنا wash machine ابهان كيف مش بينار مثلا. ازي اللي خيني أها. من يتقن قال لك ازي أنا بناج ورك شرح اول شيء سورتي ويبدا عتي كده من بچند سورة دانينه هوا یک دو سه وی خود یه نا سه سورة تاني دانين وخود چه بحطها ده سورة دين يعني فيسبوك. ف ديار سورة دبنر باندرينا جيبلوي سورة دجي واي اندرينا سورة جي قلت كانوا باقش خويا وفي شكل هان. تكاري سورة مظن بكي بيترج بوت ناس بكي اندو اف ماركة مشهور ولا نزانا بينا أها. فايشتر بخيو فايا بحشتي باوندي. والفيديكي اشترت بيجد ب اندستي نعم في ماركة هاي. معروف اف ماركة بس يعني ازنا بينا ناس وكونديشن دبي حلاينا شي دبي والله ابايا مستعملة لايك نيو من اشتغل كل دبي ري مستعملة بس والله وقت النهي يعني وقت يكين براستي عرضك قلكي مغري يعني. والفيديكي تخريطات اشترت بالكويدكي هذا سلو سلو باجار كي دي نزيك من لندن بس اول باجار ايش درب لندن. فقلت لي خين الفيديكي يا افاي تكار نافي وي باجاري اللي بنرش قرب بجوجل خريطه واشتر بيش بتشخص توري تيجي. وايك دفروش شي نافي نافاي سا سربشت وكي وك هندي نافي وكي نافي هندي اخوي خوخار. سرباچتي خوخار. فاي اف زلامي هاند فروش. باشه. از راب مجير دين مزي بخيو از مسج كي جير بشين زي رساله كي جير بشين زي ابا هان هين هي. Xwedê belkî ne gelkî muhterem bijî bes hema ez ê bi henekî jê deyim ez ê ez li vê dêkê xînê va rîsalê cihaz jî yani min e nehewcî tu binivîsînî jî nehewcî tu bi îngilîzî zanibî jî û bi erebî jî heye û kurdî jî heye bi hemû luxetan heye. Dê ji te bê ez jê re bê çi ji vî zilamî re? Ez ê jê re bê xeyo is this available hîn hazir e? Ev bidata an hîn hazir e ya ez ê vê rîsalê jê re bijîm. Ez ê bê walla I am interested in this item yani belkî ez piçikî muhtem im vê bidata hanê yani. Ya ez ê bê do you delivery ez ê sual kir ez ê bê dikarî ji min re bigihînî malê? Pirsêk xelk dikin jî ekter pirsêk xelk dikin jî val virin bes tu kîja pirsê xwe wê dakev binî tu kîja pirsê xwe wê dakev binî û tê jêr bijî nehewcî tişkî dibinî jî gelkî sehl kirine yani. Û teban tu dixwazî pirskê jêr deyne ez ê pirskê jêr deynim ez ê mesela jêr bê what is your post code dixwazim yani wan ena yani teban eyb jêr bê ka mala te bîkun na ez ê jêr bê mentiqa te post koda yê çi wilo ji bo gilmi vegeran ez ê binerim bê ez karim bigêm wir yana Tedî vir yani kod heye her mentiqa post koda heye. Fevam jêr şand. Piştî min rîsala xwe danîm jêr şand. Ew tê rîsale ev ê teqlîdî, ev ê adî ne yanî. Tê jêr bê hîn hazir e ya te firotî. Te wê gav belkî ana gav û dil min vegerînî jî. Fe bi vî şiklê han tu wî naca hûn karin tewasilê mefdûr bikin dûra mew'idkî ji xwe re bihedidîn ana yanî vay qenat neqeba te wî na bifekirî yanî. E. Ana eva hanê dikare bişîne yanî êm ana ez û pîreka xwe carê gelkî caronî ez tişk carê tişkî jêr lazim be ji min tişînî ya ez tiştik dît ez jêr bê caronî eva hanê kêfa te jêr tê bikirin ma ne divê ez raya wê nabixwazim. Ve ez ê herim vê dekê ez ê jêr bê şêr ev bidaeta ha min dît ya te kompûterek dît tiştekî min xwe dît ya her dik wallah belkî ji dostê min lazim be. Bavê manî wayî belkî kompûterek min dît baş ez ê jêr bişînim. Ya mamoste Ibrahîm Yûsif û ew jî ser xetê yê meselen mobaylek dît belkî jêr bê. Ve ez ê jêr bişînim ez ê li vir xînim ez ê jêr bê xeyr û eva hanê tê bi şêr bike ez ê eva dibigirim ez ê eva han ev gelkî muhim muşarekî. Ev karê han jî ser mobaylê jî çêdibû ziyana ser mobaylê jî çêdibû. Nefsê şî yani. Tê yani dikarê mesaj mesaj kê bişîne dikare lînka yê bişîne dikare şêr bike tu wîna her du bidatê bine bes a mesaj ez êm kêfa min ji vê nartê. Send message ez ê eva hanê ana ev mîsala hanê ez ê bişînim meselen birayê me Elbaqî ez ê jê re bişînim bixwaz xeselakê bigire xeyo bayê ez ê bixwazim meselen gizca ronî bişînim meselen ana wê caronî ji wê ji min bide çima eva ji min şandî. Ez nih navê nav biteynim ser malê wê derkevim. Û dora cazê jêr bê. Allah vayan şaş min vir dêne ava hanê xwe. Atê vir dêne. Ez navê ez ders avayê. Vayê ser malê lê dê jêr bişînim. Ez salim jê bişînim dê jêr bişînim. Fem tiştek dîtî biz karim ji wan bişînim. Ana wê ev xesala ava kêfa me jêr hat me dixwest em bikirin. Meselen yanî ev han ana ev rîsala han ana çû ser Facebooka pîreka min wê lê binere ew jî wê bê na wala nexweşik ya xweşik ya ana kare bêj min bide çima yê wişandî. Bes ke mîsal min digot yanî. Ez ê bigirim ana ev a xesalê va me sûretê ena gişane rî me daetê ena rî me virdo me îtisal jî bi xwediyê ênar kir. Û ana cezê gavik di fe vî şiklî meselen ana dibixwaze Çî di me seyare jî dîtin me çî meselen em dibê desk desktop tawla ya kursî ya wilo mesela. Na desktop computer xwest na desktop tablet xwest. Or kitchen table yani. Avan min eva pişana guş derdikevin me cerî bi çi bê dikare ji xwe bikire lewhat bin çi bê dikare ji xwe bikire eva min eva xweşikê feradan û erzan. Vay ev jî heval bajarê mentiqa me jî kam Tu nas dikî bil ku nijî yani tu tey nêzîkî te yî ez asan carê ez xerîteyê dinerim mesela û dikare bazara ji wan bike. Û dikare bi tefik bi kengî tê her li wir binavê. Te dît ca tu wî nahûnê rajin bidahê. Gelek henin ê ji xwe kirinin kar ji me re digihînin malê jî. Te dî ew dê delivery yanî tê ji min bigihîne heqê xwe 10 wereqa waxê serê 5 wereqa wê ji te bîne malê yani. Fe vî şiklê han ana me li vê çikê binerin ka suretin jî jê hene avayê min ebadê na ji ter danîne ke inu evê han tacirî yani. Ji xwe tiştekê divê ez ji wer bêjim ana şirketek Polonî heye li London kesih kiriye bi xezana û tawla û keneba û texte raza yanî tiştê fafê malê yanî bi erzanî gelkî difiroşin yani ewana mexazinê wa tune ne marada wa tune û talî kilef tune kemiyatê gelkî mezin tînin ji Polonya wana tînin fe ana kitilveyekî deyne xizane wardrobe yan zat dibîn vay tişt hene wek ê IKEA ne jî nefsa teqrîben cûdeta IKEA ne ne ew cûdeta gelkî professional û alî rastî لكن تقريبا مثلا 70 80% جيد يعني. فتكاري ji xwe ji wana jî bikire mesela tu bêt bikire فرضا ez nevê nadixwazim, ez nevê nadixwazim. Tê her ahbedekê evêna nilvir evan til hevalê xwe digere evan المركز البيع يعني market place, market, Facebook market place. مثلا ما هو من شو تقرن bed ام تخت ام تختات قرن double bed or king size bed. Ev bidaatê han min baş erzanin yani hinek gelek wana طبعا نهن ev han giş نهن em bêqey gelek ji wana şixlê Bolonya ne û erzanin û başin. Carkê me kar anî yani me غرفak ji غرفê xwe pê fêrşandiye bidaatê gelekî rastî baş gelekî baş yani meqbûl e ne gelekî high quality lê quality ina تقريبا وكا IKEA و تبني سعر IKEA يشتيني يعني IKEA طبعا اوروبا معروفه لانه شركتك مفروشات هي فتكاري اجا ابانا واشتري بين المالش لانه كميوني وانا هنا ابدا عاد كش يعني وحتى تجي واتنين يعني فواشتري بين المالي مثلا انا افا هاني دي تختي تخواص بكره فد بيجي افتختي فد قلت فراغ اشكرت خيدي ففاي چند صورتين هان ولو بشكل هان انا تجربة الكوي واشتر نابش وب ام اشتر بين المالي واشتر بين يعني من حتى دائرة خو مظلوم دكين في ذلك لانه نقواس چهار باجار نبوتي كشابا يعني خريطة مثلا في ذلك بس مثلا حقي في تختي هاني باي خويا تبدو شكل يجي ب150 دولاري وتالي double bed بحش يعني مقبول يعني سعرك مقبول وبضاعت ضاعت من والله ابجي used ننهي يعني ابا بالصدفه ننهي بالكد بس وايه نهجي يعني ابا هون كامل ابن لا الفيري يعني انه مستعمل باش مستعمل يعني ايه بولوني مشهور انا بدك مثلا بركي ابني النه من هواي ابا هون نه ابا هون نه وبحشتي ونه دولاري يعني راستي قال لك باش فانا على ارجع ابي بولونيين يا ايه باجاري شرقي يعني تين المانيا او تين بريطانيا او تين فرنسا فروشن شوار بكميات مزن وتشي تشكي قلكي باش از بچکی بسکنم زبنن بپرس هنن بری گزهرم مثلا جات تچلو بفروش تچلو بفروش انا مقال ذكر بين چلو بكر مثلا هرم بين چلو بفروش بيع الكتب ماذا عن بيع الكتب؟ انا ابرسهان بچكي يعني شرح باشر لازم لانه يعني بيع الكتب عجب كتابي الكتروني تفروش هاتي كتابي كاغتي تفروش يعني انا كتابه كاي باغي مالين عليك بطي حشت نسخه تجي شوي من هات وانا لازم بحقي شحنيش السويد ولا يعني نبيه عليك بطي براي بطي سلاف وريس قالك شير كتاب مش عندك مدفعك خلاص شكرنا فالي مكرين هم قالوا انا بس بسعر الشحن يعني متوفرين جميع وانا لازم. Femeselen kitêb cem te heye 1000 nusxe kitêb cem te heye a te ew ahbarkî te ey tu kar kî bikare ji xwe bifiroşe waya tê bibe tê ji xwe yani merkez tê bibe tacir yani tê ji xwe hesab kî Facebook dibekî di Amazon de û tê bifiroşe. Ema di Facebook de tê deyne bi xeyo ez va ev kitêba han cem heye firoşim wek ana ez ê bêjim ez ê ana qala wê nakim. Fe ji bo wê na ez ê ana qala wê nakim. هل بيع الفيسبوك يكون عن طريق KJJ؟ نزان بê KJJ çi ye xwa min riqiya. نزان bê qasda te çi ye KJJ. البيع عن طريق الفيسبوك بيعك مباشر نقا باع ومشتري تشكي وسيطك دجي انا لازم تي انا از تشكي دينم چبه از بازم موبایل بفروشم از صورت انا بس چه صورت اجر بكم صار طاولي و از تخم فيسبوك خود زي بفات فروش ممنوع كبير زي بيش كمان. ما قيمة الإعلان بغرض معين؟ بلاش. قال كي برسك خوش إعلانات هنا بلاش، لكن قلت بخوازه ترى بد فيسبوك اجا ويشتر بكررين وبدن يعني ويشتر اول شيء يشتر بسوقين بيلن فيسبوك خلكي دركه بيقلب كر، لكن ال يعني النشر تيدي بلاش. فيسبوك تنس بين نج باع ونج مشتري ناستين. فيسبوك تخوازي خلق بكار بين فيسبوك ومليارات اجلو ده يعني سر انترنت سر في اما سر فيسبوك ده درج مارك درن اما قلت لي اخر سر فيسبوك يعني يا تسر جوجل لانه او شيء شرحك يعني، لكن حرت نقراك الجوجل تخيل تشكي تخيني عمليا تهمك برادة شيني مرود شيني شو مالي انه انت يعني مرود بقي بلاش اللي اخوانا بلاش. انا انترنت عمني قاتي مالي اما هي سيه باوندي تد فاو سيه باوندي هان حزما انترنت كتي وقت خرطوم كافيه جماعه الداتا يعني او ابا هان شركتك تشينين حتى ينادستين. ففيسبوك شي وقت خلق لك درت كذن معناه داتا قالك دفروشن خلقي دفروشن شركات موبايل راوتر اشترتين وانترنت اشترتين وحتى صار موبايل شيء معناه اشتراكي مي موبايلي انترنت تيدبن معناه امبراددن حرمها امبراددن انكش براددن. فانك جواب رهان درنش فيسبوك من بيتشقاس تسر فيسبوك معي ودرن سر واتساب من بيتشقاس واتساب در سر طبعا واتساب وفيسبوك يكن شركتك يعني قديه وايك يعني وتسر جوجل ما به وقاس هنا جواب رهان ضد جوجل انه جوجل كيف انا خلق لك بس الصفحه هذا هاي الداتا خذ فروش يعني وقال لك شيء يعني. فمرود بنا احسن مرود بقيد انا مرود بقي ام كش ام فيسبوك شخور تكونين هذا دواز كان بقي بلاش اللي عمليا او بريكت دي شركه موبايلي انك جيت درج الشركات داتا اشتدت انت داتا جي شنو هاتنا بحق يعني برسن ذهبن. ما قيمة الإعلان لبيع غرض معين على الفيسبوك؟ قيمتها هنا تنة بلاشة تبكرجي بلاشة وتبفروشي بلاشة نكس شرط ناستي. عبد الخانجي واي إبراهيم قي برسك برسا قجار بي بقريني. برس قالك تنة بن أزي هرم مسألة أساسي أو تشلو تشتي خوي مالي نلازم تشلو. عبد الخان بما مرات بحس انه الفيسبوك عم يقرا افكاري مثل لما يكون لازمني شغله عشرات الاعلانات المموله بهذا الخصوص على الفيسبوك. راسته وتدي قادم له مقاله ولو يعني لانه ابخو تشو جوجل وتداني مثلا انا قاعد انا داني تويوتا، فمثلا جوجل جدينه فيسبوك بروسيجر وينا هن ناس دكبت في في موبايل هاني تلشي يعني يا الفيسبوك هفالي مثلا كيف وانا مع انا في يعني انا ايه وقت درباس من فيسبوك تدي جاري شعرات خوينهم جاري يعني كتاب هبن شنو يعني اهتماماتي ما في شكل يعني يا ايه سياسي يعني بس مثلا هي كيف انا مثلا جي بيسبورت يا جي فوتبوليرت يا كيف فبيكون دريل ميسي نرجل كي وانا فناس دكن يعني وبالتالي ناس دكن بانه تيز يكون كي محتمل في بضاعة عنها. فاذا كان جلعات شيء. Kengî çekê Barcelona û Real Madrid çêbike. Faîzen îhtîmal heye ki felîzalek tewcîhên ji te re wê heye. Bi terîqa ew bi uxra terîqa ki teamilê pê bi xurt dike. Tewasilê bi hevalê xurt dike û tu behs dike ser terîqa teamilê bi cihazê xurt dike. Ew ê hanê bi wê terîqa hanê icraatên riyadî hene pê nas dikin bê ino mumkin e tu çi dike ew îhtîmamatê te çi ne yani. Û bi talî Birayê Ebdulxan rast e terîqen henin û ev jî newek ji enwaê mark yani advance marketing e marketa muteqedim a nas dikin bê xelk çi ji wan re lazim e sala bê berî Toyota wan ev marketing e eslan ilmê teswîqê ê hedîs ev e yani. No nas dikin wê xelk çi dûra ji wan re lazim e. Ne Ji bo hesabê xwe bikin kompetîtîva xwe û tenafusatê xwe xweşik çêkin. Mebdeayê na bi vî şiklî ye gelî dost û heval. Ana عناكب جوجل هي المسؤولة عن هالشيء يعني بشكل او باخر ممكن يعني جوجل خرطه لانه يعني بروسيجرات هاي رياضيات خرطه يعني مجاني اي باي هي البيع والشراء عن طريق برنامج الاي باي مجاني جهاد برايم ريا اي باي وامازون نا ايه قد كري جير مجاني ايه قد كري بس ايه قد فروشه مسباك درج امازون ودرج اي باي في حالة تشكي بفروشه اي باي وامازون دفيت تشخور حسابكي كتاجر دوانات شيكي وبالتالي ودكانة تلجم وانا شيكي وبالتالي جات كار بضاعتي خو بشاتي خورد يعني من باهتماماتي تشني يعني تاجري كمبيوتر بتقول لك كل تاجري تشكا بتقول لك تشكا تاجري السيارة بتقول لك سيارة يكون سيارة المفروض هن عطات تحسينات عطات فلوس ونشرت على فكرة اي بي جي تشتري كم فلوس اي كم عند فلوس جا جي امازون جي بس امازون بيتر تشتري فلوس خدي برسك درباس بولو من نخوند هذا جار بيبقى يا فاذا لا نسباكي دستينن ونسباكي مثلا انا امازون نسباكي قلكي مظن دستين كتابه لانه اساسي امازون صار كتابه يعني فنسباكي قلكي مظنش كتابه دستين وجي ديجي نسباكي ازبرتي تقريبا 10 يعني تقريبا هذا حصدي جبوا جوانا دستين يعني انا با ساعتك ما تشيبو جابني ساعتها بي امي طالبكن امي بيجن امي بيتشلو تشتكي شخور بفروش دريا فيسبوك وزي بيش وقت نجي بيتشلو تناهلك هواليته ناس بكن توي تشتي عند فروش جبو يعني هني كان ناخذ عندهم والله يا بلكي يكي هدياك جيكير شاندب يعني او هديه هاني بفروش يعني بيكون هديه هديه يعني ناظر حسين برزنجي قال لك سلاف ريجستر جوجل يقبض على الشركات مقابل مراقبة الزبائن وارسال من هذه الشركات. يعني اوجي هي لانه جوجل اول شيء انا جوجل براج دكان ومطعمين وسوبر ماركت دكان اي خلكي حماد ستين يعني لانه خديك تداتيني تشكي كري يعني عنوان كي تشكي جوجل وين هون ددته او بيكون خديه محلي انا ايه قد كارد كن با مطعمه ودكانه دش جوجل بحر شش مع يا حرصان كدر فراش والستين يعني انا دراك يعني ايرو روني جمركوت بابا يعني بالمنا هن كارب يعني مش وانار لازمه و موكيت عردي لما كاربي فيكي كرد هاول فيك النزيك وجاد كان قرتي لانه دادي انا حمدش كرتيني متخصص اظن بالسعر تشقاسي يعني فرابو از جوجل يعني نابي نانا تهبيرا كان قرتي والله بظانم تشلوكر متشو جوجل ماب فكر شارعير مشيام مديت سورتي شارع شكيدر كت ومرقمها تليفوني سر ارماينا درخست من ليه خست مديجا المفكران نابينا هوار ومفكران وسعر دامه ومجرون يرشانشي يرو قلوب مرشا يعني انا اجو هوار دكانه موكيتا يعني واي نقل كي دوري فجوجل بيش مكر جوجل اف خدمات عن مكر نبلاش تراجع هوار ستاندن. Hewar kurdê me yê Silêmaniyê. Xortkî yanî carê me moketê xwe jêr dikirî. Îca navê na berî du sala me kirîbû. Ji bîra min çûbû navê na û navê dikanê li hemdî ji bîra min çûbû. Midiriya vêna derxist yanî bi vî şiklê yanî. Ez ê ana cardê mişareke bikim gelê dost û hevala û ez ê ji wan bêjim bê tê çilo tiştkî bifiroşe di riya Facebookê re. Ku hûn amade nin ez ê ji wan bêjim bê tê çilo tiştkî bifiroşe di riya Facebookê re. Ez ê ana mişarekê cardê avayê şaşa mana wê derkeve avayê ez ê vêna bigirim. Ve îzan me got ana avayê ev Facebooka Ev ê na jî ez ê gişî bigirim ez ê ji nû bikim çêtir. Avayê Facebooka min. Nefsa wê na ser mobaylê jî zê pêş wekim a mobaylê. Ev Facebooka min e vayê hinka wilo gotî hinka wilo gotî dostê min hevalê hinka risale min şandin in lê wir. Tê here tê here eva marketplace her vê dekê min ewa suretê me jî derdikeve min online nade. Tê here marketplace û ez te derkeve bê gava di til texta geriya. Gava di til seyara geriya. Gava di til vê şiklê girtî bisikilêta geriya bê pêştek. Ok. Ana em dixwazin tiştekî bifiroşin. Em dixwazin vê mobayla han bifiroşin. Tê herê ne li ser dîwarê xwe, navê xwe, li ser navê xwe. Yanî her li ser sefha xwe, her sefha a te yî Facebook. Ji bo ku tu qala te her sefha xwe, sefha te yî xas derkeve. Ji wir îca her vêna, her marketplace çêtir e wilo. Îca a li vê dekê avan. Ji te dibe ka lîstakê ji bidaeta xwe çêkî. Ev vir tê bifiroşe. Vê yekê li vir li vir tu bikere tişkî bixwaz bikire li vir derdikeve. Tê tê behs bikire vir wê li vir derkeve. Taban li vir kategorî yanî çikê wêna jî hene fîat fîat kategorî nû ev seyare ne bi îngilîzî navê seyara vehicle e ew meselen çek in close elektroniyat in meselen tiştê aîlê in tiştê daran in û hedîqa û hakeza garden avayî auto dikare ji xwe re va tişta jî bike bes îşê me ji bo tune ê me em dixwazin em dixwazin gimtişkî bifiroşin. Tê herê create list, new list, tê lîstak neh ji xwe re çêkir ji bo tu tiştê xwe tê difiroşî. Tiştek be ew gelek tişt e. Ne mişkile ye. Ve tê herê li wê dekê ava ji te dibêxe yew çar deriyê reîsî hene. Eceb tu dixwaze xanîkî bikirî bifiroşî, xaniya ya erda ya wilo property ya tu li karkî digerê. Ya tu li yani tu li kar digerî ya tu li emala digerî. Yani tu xwediyê karê tu li wezifa digerî. Mekteba me heye ez meheda me heye ez staza digerim. Ez ê stazê tarîx digerim. Ez staz ez ê sê çar staza bi wezifên li vir elan kidêm zê ez bi hacetê mamosteyê tarîx û coğrafya. Ya ez ê bêna wela ez karkî digerim, ez dixwazim ez ez dixwazim ez meselen ez biwezifim bi cîkî ya ez dixwazim bibim şofêr ya ez dixwazim bibim teyar ya bi vî şiklî. Ev ev a şixulay, ev a job, a karay. Îşê me ji bina tinê ana. Ev a xaniyay û eqaratay îşê me ji bina ji tinê. Ev a xisûsî a seyarayî. Bixwe seyarakê bifiroşî bikire dikare bifiroşî û ev a han a a bidaetay, item. Item for sale يعني item وحدة يعني شيء للبيع في الفيناخيني دبê tiştêk tu di vir dideyîn aliyê çepê wê hewlo li cem xelkê derkeve. Wê nas bike berê nas kir bê til kudekê ye mintiqa em lê navê nakantin û navê tiştê vê yekê. Fe meselen ez dixwazim Ez mobaylê firoşim. Ez ê li vê dekê deynim, ez ê sureta daxim, ez ê navê bidaetê deynim, ez ê heqê na deynim û ez ê binem bê kîja fiyê de yî bine bê bi elektroniyat in ya yanî mefrûşat in ya çi yî. Halayê na ez ê deynim bê qencî ya ne baş e, ez ê hinkî wesif jî ser deynim vê dekê. Wesfê wê na bidaet wilo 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 yê û ez ê deynim bê heger bixwazin îşaret bike ji newena mueyen re û tê deynê bê tilkûdekê bî cê xwe dixwaze cê xwe bela nas bikin xelk dixwazin nehêlin nas bike jî. Eva han gelekî muhim e. Ev han gelkî muhim e. Gelê camer ev han. Hide from friends. Hewlo bike tiştê bifiroş mana hevalê min nabîne. Bes bi tûna neke dikun wek tu post dike çê dike hevalê te giş bibîne. Wa ala kul hal Facebook her du xeyar hiştin yani. Belkî tu bixwaze tişkê bifiroşe, kitêb bike bifiroşe tu dixwaze hevalê te bibîne. Ez dixwazim hevalê min bibîne. Ana kitêba a mamoste Ibrahim Mahmud hevayî bes heval wallahi cem bû. Sorry afwan ez hevayî kitêb ez xwazim vê kitêba hanê bifiroşim. Mesela karim biceribîn yani yani ev kibîdahay ana ne ne elektroniye fe ez ê deynim vê yekê bû kes xwazim kitêb ez kitêbê bifiroşim û ez ê suretê wêna min vê vê min girtibe xwe min girtibû suretê wêna yani ez ê derbas kim vê dekê û ez ê û ez ê bifiroşim. Ser mobayla xwe be mane suret berê tê den tê sureta ji cê suretê xwe tê ixtiyar bikî. Fe mesela êna gelekî gelekî hesanî. Û ev xeyala min ji wer digot tu hir dibê li hevalê te bibînin ya nebînin heseb heseb bidata te difiroşî. Mesela wek a kitêba ma çi mişkilê? Bela xelk jî zanibin em ev kitêba han mewcûd e. Lêno aslan ji Swêd ji min re hat û mukil dor. Yani teqrîba 25 dolar li şehna êna çû min giran qasî sê kitêb. Fe me got yani mamoste Batê jî û mamoste İbrahim ku xeyo bi heqê şehnê. Yani yek bixwaze bi 25 dolara lê nû me heqê nadayî rastî. Yani heqê şehnê. Îca nehdeh nisxe cem yani. Bes û bixwaze ku cem hevalê te dernekevin, hevalê te cem wana dernakevin welakin. Cem hevalê min dernakevin. Welakin yek ana aslen ji xwe re li kitêba digere ya aslen li mobaylkê digere û wê mantiqa han lê digere wê derkeve wê nas bike bê ev ê han firoşe. Fedvê hay wê ji vê nuqta hanê ez ê carkê bêjim pêna. Ana min got ah tu wilo bike cem hevalê te ev tiştê te bifiroşê wê cem hevalê te derkeve. Tu hewlo bike cem hevalê te dernake. Lakin cem hevalê te dernakeve. Lakin nikare musadara hevalê xwe bike ew ji xwe gil halê xwe digere wê bidata. Ez dixwazim bisikletê xwe bisikletekî bifiroşim ya seyarakê. Yek heye hevalê min seyarakê digere û ev seyaran Facebook de hinka çîkirî wê derkeve zanim min te firotî. Mumkin hevalê te carê salê ji te re bişîne. Divêt muntebih bin ser vê min. Ava han hesasiyayê nabe tir gelekî gelekî heye ji bo wextê hinka hedaya ser şan dibin û ew hediye han hinek meselen dixwazin yani meselen bifiroşin yani. Ji bo wilo lê wextê min ders hazir dikir min dî gelek yani yani Brîtanî gelekî hesasiya vê nuqta han cem wana heye yani xuyayî. Fe yani ji Facebook re gelek resail şandibûn gotibûn em dixwazin yani mena bikin hevalê me giştik aslan vê bid'atê bibînin heta gilê jî bigerin yani. Û Facebook hîn ew hîn ew option çê nekiriye. Ana ev her du option tenê yani. Min bela cem hevalê te derkeve vê bid'atê firoş ya bela min dernekeve cem û. Û dernakev û ha. Bes bixwaz lê biger wê dûra derkev yani. Ez ê tişkî pêş wekim dijî yani ana tiştê berê nem ji wer got berê min firotibûn carkê. Ev hana ev seyara ha min e Toyota seyara min kevin avayê kengî 2017 de min firotî. Hîn jî vad virdê. Xwedê min jî ji bîra kiribû yani. Bes do wextê kim a mobayla keçikê danî îca ehl vê yekê derket. Ez ê pêş wekim evaya hevayê min firotibû. Lê nû wextê me cê mala xwe neqilan siyare nema lazim. Min wa danî sold. Ji min sold yani inu xelas ev data hat bes ana yani biyat yani tem bey'uha yani. û dedî Berzanî jî lê nû ne yani kevn bû. Û em jî neqilîn nema lazim bû ji me. Siyara me hebû a layê me hebû me yek hişt yani. Vî vî şiklê yani. Ana ez karim bê xwe bela derkeve ji xelas ne nehewcî pêş min yani. Ez karim bihêlim bes bo bimîne zikra yani inu vay من tadayê natine. Min jî ji bîra kiribû wala lê nenerîbû yani. Bes do wextê ev jî xelkê ge erûcî mirşandibû. Yek erûcî mirşand. Ana ev iPhone 8 a kiçkê a roja yani 64 a ew xwe a ezlamê roja a Farisî yani. Azavê min yani. 64 gigabyte unlocked vekirî yani. Wextê gim çêkir ez ê ji we pêş we kim ana ez karim. Va yekî ji min gotî tu dixwaze 160 zê bên bibim. Ev rîsale ji min şandî min lê venegerandî min ne vana bûm ji operasyon. Min jî dî Faris min got got bavê Ronî dikaribe yanî ji min derbas ke min got ez ê bicarî lê nû ez difikirîm ji bo derzê hezir bikim re min got ka ez ê ji te re çi bikim. Yana ê min yanî aslan kêfa min yanî ne gelkî vala min ji wir lakin êg wext pê re hebû karê xwe bike şixul ev paya karekê û yek karê ji xwe bike karek û şixulek çi tiştê heyî di dinyê de dikare vê derket yanî xwarinê û xudra û çeka û mefrûşata hemû tiştî meriv kare bikire û dikare ji Sînê bîne, dikare ji Tirkiyê bîne, dikare ji Sûriyê bîne, dikare bi vî şeklê hanê. Piştî giz bê firotin baş e ki tu li vir deyne ji bo kes nema ji te bişîn tê jêr bê xwe yo min firotî. Û ê me zê ana cazî çilo ku me zê îdê bikim zê ji wir bijim bê min çilo çêkir bi rastî. Wextê min e wextê giz hatim vir ji min got ku kanî sureta. Ku kanî suret. Ferabû ev suret min danî û ev jî min danî. Ev suret tê wê nayê û ev jî û qutî ayê nayê eslê jî hîn heyî. Ji xwe hewlo min ev çar suret girtin ne çar suret in ez xê eh. Yek di du sê çar nana pênc in. Pênc. Ew xwe dikare heta 10 surete deyne. Dê çilo suretkî dil vir deyne dê li ava hanê xîne zaed xîne. Û baş suret te bi kamîrê girtî tê çilo bînî vê dekê. Yani ev kitêba Elîkê Betê ez ê bi suret bi kamîrê bigirim ana. Dê çilo bînim vê dekê îca. Piştî ku suret bigire di vir de dikare bişînî ji Facebooka xwe re yani enu tu rîsalakê ji xwe re dişînî. Wek xelk giş rîsalak te dişînî. Ew dikare bişînî ji e-maila xwe re. Ew dikare te iCloud'a xwe re ji e-maila xwe re jî bişînî. Tu ji xwe re bişî. Fe wê bê ser ca e-maila xwe ser kompîterê xwe vek û te ev jî kiriye attach robot yani attach file em jê dibêjin. Fe wê suretê bi te girtin ser tawlê min danî ew mobayla han ser tawlê û vay mobayl hawal wêrekî eva ke tedî doh min xistî tecribe û xwasî pêş xwe. Avay hîn jî eva ke anim suretê nas bir de eva hanê. Mesela vî şekil. فمشوار gotî wek yani wek nihe falan jî lê wek nihe lê no yani zaroka a yani a 64 giga dixwestin aya 64 giga a 128 giga dixwestin yani lê no suret zaroka tê tije bûyê vê şeklê hanê. Fe vayê em zem suret danî. Baş te got navê na çi min got xêr navê na iPhone 8 64 gigabyte unlocked ne ji evê tên girtin te dî yani divê çi xelkê bêje teşwîq dike divê ser ayna çi mesela melalî mesela 200 poundî kîja ji fîatayê min danî ji hundirê fîa elektroniyatayê tê li lêxê wê ji te wê ma avaya eceb şixulê hedîqayê ya şixulê mesela xaniyayê ya şixulê mefrûşatê ya tiştek sehî ya a heywanatayê ya a zarokayê ya seyareyê yani elabê zarokanên elektroniyatên çi ne? Ve ê min danî elektroniyat. Min danî elektroniyat. Ji ser bê halayê na çi yê min danî mustamele bes wek ne. Yani rastî yani tiştekî yani eybê na tune bû bes ino hecmê na nema ji wan kartî. New brandê na çi yê mesela iPhone ew Samsung ew mesela Motorola yê binevê çi. Hecmê na çi yê medanî hecmê na bes dikare carê vê girênê mesela te dî 60 64 gigabyte. Yani ew bidata difiroş me hat çikayê na çikî masfatê na zanim. Û te li vê dikê şerh mudanî a very good condition halat ceyyideyî û working very well şixul jî tu mişkilayê na tune vir wê de min wilo danî. Dikare bi erebî jî deyîn taban. Dikare bi çi zemana jî deyîn. Li vê dikê Plymouth na min belkî şaş bûm vê kê min çend Plymouth bajarê berê lê bûm yani. Ne ez ê deynim London. Çima mesela pêşikî hat. London jî dedî gelek London hene carkê din qal kir. Em dixwazin wê yekê. Aha. Û taban ez naxwazim hevalê min zanibin. Fem eva han ahmûlo kir. Ev post han cem hevalê min dernakeve. Min ana hez tişkî dikim li vir derdikeve. Yani ev şiklê li vir ev wê çilo cem xelkê derkeve. Taban li vê dekê yê sureta dikare bê li ev suretê han li pêşî be. Ya ev pêş ê ewilî be yani dikare yani tertîba wan bixêrin ez belkî kîjan mesela pêşî mesela belkî bela wan pêşî. Fe tertîba wan jî taban dikare bixêrin. Wekî dê tecrübe post. Tecrübe post. Belaş e. Tu muşkileyê natine. Ê min update vê kirî min berên post kiriye fe ana tiştin tê dixeyirandin ew cîm xeyiran xey min ji bîra kiribû yani. Ez ê jêr bê wilo. Ana hinek ji we li vêna bigerin we nas bikin. Ê min ana vay berî 3 sala ew seyara han seyara min kevn bifirotibû yekî hat bir ji xwe re û eva hanê jî vêkê. Eva hanê ez karim bê mark sold na ame ne sold na yani bela ne mark sold be û ez karim yani müşareke jî bikim hin kare pêş wan nakim yani belkî ez zanim hinek mumkin lê tişkî gerin ez ji wan re bişim ez bê fahî yani bi vî şiklî yani. Fe vaya wiloyî. Fe ana ez ê vêna ca bigirim ana û ez ê vegerim ez ê a ser mobaylê ca biçikî pêş. Weke nefsî şî ya bixwe beseraha wek hevdûn yani. Wek hevdûn. Bes fikrayê nav vî şiklî yani. Ana avayê vê dekê ez ê vekim. Kitêbê me got belkî kitêbê çêkin mesela. Lan suretê kitêbê duh pêş min şandibû ez beqîm suretê wê nagirtim. Gerekî vê dekê binarim. Ez ê suretê kitêba ez mutaakidim suretê wê nagirtim. Ez qeymê arşifan yani ya mesela afan. Ev suretê hanê min girt yani wek ana jî dikarim bigirim. Yani tu muşkiletin ne. Mana va kitêb cem min e û ahvalî hewlo bikim vî şiklî ez ê suretê vê kitêba hanê bigirim. Taban wextê suret digire biçikî divê yani dorayna paqij be, divê da mesela hebe cêk lazim be ji xelkê re pêşwana ke heva suretê vêna mesela suretê. Baş e hevayê kitêb. Ev kitêba han ji min re hatiye dixwazim suretê wê nakirdim tişkê di nekirî. Ez ê dûra herim Facebooka xwe, hevayê Facebooka min. Ji Facebook ji vê xwe ez ê herim cê kirîn û firotinê. Hevayê cê kirîn û firotinê. Ya li wê dekê heva sale heye, sale. Ava sale. Bê yani. Êk Facebook ana bi erebî be ya bi zimanekî dibe wê li vir derkeve bi almanî be wê derkeve sale. Sale xîne. Hava car dî caşter dibêje wek a kuçikê dibê xeyo seyareyê ya xaniyê seyareyê xaniyê bidaetê tiştekî bidaetê item e bidaetê bidaetê. Ez ê deynim celvêkê ez ê deynim book. Ez ê deynim book. Ez ê deynim book. Em nake ez ê bi erebî deynim kitab Elîkê Batê. Baş e. Heqê na çi qas e? Heqê na 25 dolar. Lê heqê şehneyê bi rastî. Kategorî çi ye? Yani kategoriya na kî fiyata ye? Bidata te çi ye? Çek bin tê deynî çek mefruşat deyn mefruşat elektroniyat deyn elektroniyat havay book way derket book and music and film yani eger film kî dixwaz bifroşe ya book evam danî book ev fiya hanî ca piştî book wana ca fiya fir'î jî wê derkeve tê deynê new dibe ma ne ev kitêba han ya kitêbek kevne te riwayet xwendî û tu dixwaz firoş taban gelek kilot piştî riwayeta ji xwe dixwîne kitêbekî dixwîne heta kitêbê xwe camiî ya ê medresê bi hanin Ewropa وقت kitêba piştî tixericin nema ji wan lazim safa bakloya ya me'hed ya çi difiroşin gelek eva heye ê tib wana digiş ên kitêb bihanin فem ji wan bêjin taban zê bê nehê jî nehê êm wan danîn ku nehê. Û vayê ji te re dibê xeyo yanî enwana te em deynin ya em daneynin. Ev aya ez hur im ez enwana xwe deynim bo xwe nas bikim bê li kû nikarin zû bên bibin. Lakin bes nisbê ji vêna re kitêbê re taban ez karim ji wan re bişînim ji henê jî. Min ji birayê xwe ji Mîranî re şand Swîsre. Wê rojê ji min xwest gerek niza eger me dinere niza giyayê de ya na bes heftiya çû min kitêbek jê re şand Swîsre ji vêna ye. Û bi du heftiya çûnî jî min şand Cardiff. Min du nisxe şandin Cardiff û min du nisxe şandin Manchester. Ja li vir val binî heye ji te dibê kanî muwasefatê vê çi yê? Kitab tarîxî an البطل الكردي الشهير Elîkê Batî. Telath nisex ne yanî sê mucelled in rastî kitêb sê mucelled in yanî telas mucelledat. Telas mucelledat ez datînim. Ana piştî ez xelas kim hûn karin binerin hûn deynin Elîkê Batî wê derkeve cem û vayê yek heye. Min li vir xeyarek jî li vir heye dibe eceb yek tenê cem te ya gelek cem te hene. Mana belkî ana mesela xutê mobayl ya seyare bi yek tenê cem te heye ne gelek seyare cem te hene. Ya gelek hebin mana xwe tu tacirê ev datan gelek ê mana ez ji wan deynim ez ê bi gelek cem hene rastî ji mir 10 heb ji mir şandin. Fe vir di xeyarek jî heye baş te bê xeyo di mexzenê de ne ya yek tenê. Dibê ev bid'ata ez ê jê bê mexzenê yanî gelek cem hene. Ana li vê dekê ewa ji te re dibê pêş hevalê te jî kimî ana. Ê min belaqe, belaqa hevalên bibîn ez ez wêna kitêb belaqe kî bixwaz yanî ez dixwazim çi bikim. Ez ê jê ez jê re nabê veşêr yanî. Û piştî cak ez xelas kim ev va car piştî min xeyaratê xwe tiştê xwe danîn gelkî hesanî ez ê herim next heba next li pê dikî ez ê wêna ji pêş wekim aliyê têkanî next heba next heba next ez ê herim next yani talî aha next ez mir be ka sureta Ez ê jêr bê îdafet sine. Sureta ava suretê min ca suretê mobayla min derketin û min ha ev suretê min girtibû jî. Min ha ev suretê ew heta kamera hê dikare rasan bigire jî. Dikare te negirtibî jî dikare rasan bigire ava. Ava kitêb girt jî flaş jî vêxist ji bo ku qewîn fe ewa derket. Ez dikarim min di sê kitêba yanî di sê new'a deyînim bi rastî. Bes ez ê vê nehtim. Feyzen wayê kitêb suret tenê xisê bes dikare gelek suret hatî ji têxê û diyar diş xwe lê bina dişer bê xeyo vay wê wilo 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 cem xelkê derkeve tu muwafiq ser vêna ez jê bêrê wala ez muwafiqim her next her talî car dî yani piştî suret jî te daxistin tê her talî li vir tiştek heye belkî adid min negot belkî muhim e. Vir tişkî muteqedim heye jî ji wer bêjim. Ana bes xitwa talîkê. Mane gelek mewaqayê yani sefhatê Facebook henin ê tişta dikirin û difiroşin. Xastan tiştê kem. Yani wek tiştê etaqçî, wek tiştê kem çeka difiroşin û bikin. Fegit müşterek bi hinka ji wan hate ya te carna li wan nerî bê Facebook ji te dixit bê dixwaze diwanat jî bineşirê ji bo zû bê firotin ya na. Okey ana yani mantiq yani ew xwe mantiq البسيط yani سهل hesanî tu fikir tê bêjî tê bê xwe yo na ez dixwazim bela ew jî nas bikim ez dixwazim bifiroşim kitêbê xem bela. Lakin mişkilak di vir de heye fi hal xwe divê yek hekîm bi piçkî. Heger tu wilo bikî heger hevalê te jî êk te gotine bela nebînin heger ew jî muşterek bin di wî mewqeyê de te re wê bibînin ha. يعني موقعك هي ايه بيع كل شيء اشتري كل شيء نشتري ونبيع كل شيء موقع سر فيسبوك نافينا everything to buy everything to play to sell از مجار كلين ري فنافينا الجم درك فجزير بلا اف بضاعتها مش دورد جي بنشر جو كل بكرن بفروشن يكون هبالي من الباقي جي مشترك دوين هذا بابي ما نجي مشترك دوين هذا فبيكون جنب بابي ما يندركت. Heta kim jê re gotibe na bela hevalên nebînin yanî. Lê nû bavê manî wê diriya wî mewqeyê han re bibînin ne diriya sefha min ê Facebook re. Ez evaya piçkî ez beqey ez beqey divê mero hezir be ev han carê yanî ew gelek in gelek in ew sefhatê te carna salat çûyî te li wan rê tiştekî yanî. Piştî wê nate jêr bê yanî post bik publish inşir inşir publish evay. Ava şîn publish evay. Ez ê lêxim vê şiklê derket. Gerek ana herger ana hinek ji we hebin ev temaşanê li me nerin xor yani herin herin merkez deynin deynin bi erebî deynin elîkê betê gerek cem gerek derket gerek hûn bibînin û ez dixwazim hinek ji min bêjin vay sê çar deq ji me man jî wekî di wextê me gelkî zû derbas bû wek hertim. Pirs hebin jî bavê manê hek pirsin wilo xurtayî hebin yanî em du deqa man na wala sê çar deqa man baş. Û heger tune bijî heger hinka kitêb dît hûn ji min re bêje اسم كل ايقونه بالعربي والله ما انا ام من عربي مشكله يعني انا ماركت بليس مركز التسوق فيسبوك مركز التسوق يعني. و يعني category الفئات وصورة الصور يعني picture و description المواصفات دي مواصفات هنا و price price السعر وشي و avoid my friend يعني avoid my friend يعني اجتنب اصدقائي يعني بلا جمع در نكب او ان avoid my friend او خيار مهم يعني و publish يعني انشر ات بشتي خيارات هذيك او زائد جهه يجبو او add او جرد ب add يعني اضافه صور يبو بسويت كي دوار سياتين نفسها بتاعتها المفروض نسوت كي تاني فاوانا افجي نافي وانا بشكي هم هەگەر برای عبدالخان هەگەر search کێ بەس دەین علیکێ بەتێ منە بێ دەرتکەوی یانە جەمە هەگەر دەرنەکەوێ مانا خۆ خەیرات ئێمە دم گوتی زێدی 5 کیلومتر دەرنەخی هەگەر هەنێک لە لندن هەبانە دۆستێ me li vê dekê كمي 5 كيلو بس اسكارم ماستر بكم. بحثت عن كتاب في سوق الفيسبوك لا يظهر ربما انت حددت المنطقه التي تطبع فيها. مزبوط واي براي باقي بجد ب لاوسلو درنكه بس از كارم جربي worldwide از متاكد ان كارم حل بكم مشكله. انا هرم فيدكي از جربيشن مثلا. طبعا دورات كاري حذف شيء بكتبي ما لازم يعني لازم بس از هرم edit از هرم هذاكي از اها خيو بصدقاك افايا كتاب حساسيه كتابه هي و فيسبوك جمرش عندي دبي خيو ما كتابه تخستي ليستي دي من لبنان بتشي بريك ام بنشر كتاب يعني امازون دي كتاب حقوق النشر يعني انا بل كيف كتاب انا هنكا يعني مثلا يعني او حقوق النشر تشتغل قانوني وقضائي يعني او حساسيات كما يجي. اگر برسي وتنا بن واگر وقت مجلس بقي خلاص بو از قال شكرا دائما شكرا بابا ما بكم على كارير مربكين وما كشتكا جدكين و يعني قال كي سباسيا وكشتكا بكم قال تما هجا وقال لي دوستو هوالا از سلافن گرم ورچینن و بهیدارم ام هفتیا بیس شخوار قالا تشكيل بكن يعني اگر افكار نجمع جابن ممكن نجمع بيجن جبوك ام سروانا كي اخوام دورت عليه ما نم قوم جو فيسبوك خوياي دورت عليه ما لقيت. خوام والله فيسبوك بلكي لانه خوياي بنرن بكتاب بمؤلف كي وبده حقوق بو حقوق محقوقه خوياي جو مخستي ليستيدي تو ريفيو جيج باب الخان ريفيو للمراجعه يعني للمراجعه. باشي قدو صفالا دمينن بخير وخشيدة وقال لك سلاف وريز وقشتكارة. باي باي.